Og við erum byrjuð. Wow, við erum rugluð. Þetta var alveg, þetta var flippaðasta byrjun sem við verið með. Sko. Ríkalega flott. Herðu, það þóttur. Hvernig stóðu ég mig? Þetta var mjög flott hér. Ekki? Jú, gríðalega. Herðu, við erum með mann í setti. Mm-hmm. Ég ætla nú bara að byrja á því að bjóða þér velkomin. Takk fyrir það. Þú heitir? Ég heiti Alexander Sonur. Já, og þú ert? Ég 27 ára. Hérna, alkoholisti. Já, þú ert alkoholisti? Já, heitir maður. Velkomin maður. Skrítið erum með alkoholista hérna. Já, þetta alveg ótrúlegt ef við gerum þetta. Förum einhvert og sækjum okkur einhver alkoholista til að rappa saman við. Ótrúlega skrítið. Það svolítið öflug því. Já, við erum öflug. Herðu, við hérna, þú ert edrú? Ég edrú. Hvað ertu búin að edrú lengi? Ég búin að edrú í 4.5 mánuði núna. Gekkja vel gert. Sem tiltölulega stuttur tími. Já. En samt margt búið að gerast á svona tíma sem að, hérna, mér alveg ómetanlegt. Ok, geðvegt. Til hamingju með það. Til hamingju, veist, og þegar þú segir að 4.5 mánuði séu lítill tími, þú veist, það samt bara ótrúlegt, bara ótrúlegu sigur fyrir ótrúlega mikið af fólki, sko. Já, þetta alveg rosa sigur fyrir mig, bara hvaðan ég að koma og hérna. Já. Nein, held ég að mér gæti ekki fara að líða svona í einskinni. Okay. Mm-hmm. Mér leiðir hreinlega eins og ég ætti ekki skilið sko. Okay. Og ég þarna við skulum byrja bara að fara aðeins bara förum aðeins bara tilbaka og förum aðeins í rótina eða svona byrjunina hver ert þú, hver Alexandersson veistu, já. Hvað ertu alin upp og hvað, veist, what's up já, ég er alin upp í Vesturbæ Reykjavíkur okay. Og hérna og saga mín er svona ágæti ég elst upp í Skerjafirði okay. Og í Melaskóla okay. Og verð fyrir áföllum í barnæsku sem að ég gerði mér svona lítið grein fyrir hversu stórt það væri sko. En, og á samt því að missa bróður mjungur og að pabbi var klæstur niður á mótorhjóli árið 2004 af einstakling sem var lifjaður umfyrinni. Okay. Þannig að við erum alinn upp í svona mikinn sássauka heimili. Báði fóröldrar undir miklum sássauka og maður skildi þetta rosa lítið sko. Það var svona hálfu erfiðu tími en aðeins að geta lagt eitthvað puttan á púlsinn hvað verið að sko. Eftir þá að missa barn. Já, og bara eftir slysið og bara öll, ringulur eðin sem að var hann á heimilin eftir það sko mm-hmm. Ég byrja að segja ég á óbúslega góða fóreldra okay. Fóreldra mín eru ekkit fullkomnir en mm-hmm. Ég trú því að þau hafa gert sitt besta mm-hmm. Akkurat og ég elst upp í Vesturbæ Reykjavíkur og elst upp með það að huga far að alkohól og áfengi eða bara og ímöfni og sé bara viðbjör mm-hmm. Ég ætlaði aldrei að verða þessi gæi sem að tók fjölskyldunum mína og tvístraði henni. Og alveg fram að níundu bekk, þá var ég, þoldi ég ekki áfengi við henni tóbak. En ég var ekki einn af þessum kúlkrökkum skólum. Og fann mig ekki þar sko. En svo þegar að líða á tíundabekk, þá kynist ég kannabisefnum. Því fylgdi þessi kúl vinahópur og ég var fljótur að reyna að sækjast í að selja efnið og að fá eitthvað vald sem að ég fekk. Fekk einhvern veginn svona ráða, hver var að fá hvað og ég var svona kallinn, ég réði hverju mér lánaði og svona sóttist í einhverja valdastöðu þarna. Einhverja svona viðurkenningu? Já, og viðurkenningu. Ég var náttúrulega bara rosalega, stóð ekki mér sjálfur mér. En þetta er leiðin sem ég fór á þessum tíma og á þessum tíma þá er ég settur líka á á Rítalín sem barn, okay. Bara í grunnskóla. Og mér leist nú ekki sérstaklega vel á þetta efni fyrst, þannig að ég þótti að góð hugmynd að labba niður í Rónagamma á Grandanum og selja mönnum í pilsum og að mála og
bara sprauti fíklarnir þar að hérna ég losaði mig við efni þar en hérna síðan meir skipti ég yfir á konsertur svo ég myndi geta þetta sjálfur þetta svona held ég fyrsta fíknin sem ég upplifi ásamt náttúrulega kannabisefnunum en hérna sem ég gerði mér illa grein fyrir því að ég reiddi rosalega mikið á þessi líf í mjög langan tíma og hérna og hérna misnotaði þau en hérna svo sem aftur af hérna af þessi sölu að þá hérna fór náttúrulega bara þessi tíma og fór djamið að fylgja þessu og fyktið við önnur efni og ég gleym ekki momentinu þegar að strákunni sátum inn í stofu og vorum að ákveða hvaða efni við ætlum að prófa sko. Og hérna Er það þá svona pínu svona der? Já, þetta er svona að þú ert ekki maður með mönnum nema þú þorir að prófa? Þetta var spennandi. Já, það var rosa spennandi veist, og ég man að allir þessi strákar sem sátu með mér þetta er rosa góði strákar bara, en þetta var spennandi og þetta ákveðu við að gera og ég og en á þessum tíma þá var ég fluttur út að heiman ég flúði bara svolítið heimili mitt flúði inn til fyrirandi kæristur minnar. Af hverju? Af því að heima gat ég ekki komist upp menn eitt kjaftaði. Besen. Já, þú veist, ég held að það sé hérna bara, já. Svona eftir að liti þá getur ég séð að þannig. Já. En eflaust ekki á þeim tíma. Nei, þá er ég bara að reyna að drífa mig að byrja lífið eitthvað já, og vera ástöngin og veist, gera allt annað en að vera ykkur yngur fóruldur mína, sko. Já, akkurat. En hérna Já, og eins og með þessi sterku efni sem við pröfum að hérna, þá var heldur ekki nóg fyrir mig að bara prófa þau, ég þurfti líka að vera að mendla með þau og hérna, sem ég gerði og ég hef alltaf haft rosa mikið metnaði öllu sem ég geri einhvern veginn að hérna, skiptir ekki máli hvort þessi bíladótinu eða eitthvað, húst, ég legg mér rosa fram og ég er einhvern veginn alltaf með markmið hvert ég er að fara og í neyslu geri ég þetta líka. Þannig ég er opbáslega fljótur að kynnast fólki sem ég á bara ekki að þekkja. Þegar ég er 17 ára þá er ég búin að vera að selja hörðefni og seldi opbáslega mikið á einhverjum tíma og var í kringum fólk sem að átti ekki að vera í kringum og hérna lenti í ykkur atriði og ég var bara hrættur og ég beilaði. Ég bara hætti. Ég fór að vinna bensinstöð, borgaði upp skuldina mínar. Þannig að varst komin í skuld þannig séð, þú veist, það varst að selja en neyslan greinilega farin að geta allan gróðan. Já, þannig að voru alveg ágætis, þannig að alltaf skýta peningur en hérna, en jú, þú veist, það var staðan og mér hefur aldrei tekist að hérna, selja fíknefni í hagnaði skellur en samt alltaf með rosalega miklar sko, miklar glansmyndir um eitthvað bóvalíf sko. En ég fer svona bara að vinna á bensístöð og bara já, verð bara rosalega hrættur og hérna hætti og hérna hætti hins vegar ekkert að nota efni. Nei. En þarna á þessum tíma þá er ég ennþá að reykja kannabis og ég reykti kannabis í langan tíma og þarna var náttúrulega djamma með helgar og það var orðið þannig ég gat ekkit drukki áfengi á þess að vera að mendla með ykkur sterkari efni. Þannig að ég komin opaslega snemma í svona vítahring sem að ég vissi ekki leiðin út en þegar ég hugsa núna og lít aftur á bak að þá var ég bara orðin fíkill fyrir löngu síðan. Sko. Já, akkurat. Þú veist, þráttur að neyslan hafi ekkit byrjað að geta mig upp bara fyrir nokkrum árum. Já, akkurat. En hérna, svo er ég að vinna á bensinstöð og ég
ég fer að læra biðlöverkjan og mig gengur opbúslega vel í því og næ bara miklum árangri í bílagerðanum okay. og þannig að hafði mikla ástriði fyrir þessu hafði eins og líka mikla ástriði fyrir að nota fíkniefni mm-hmm. og hérna skemmtilega orða, hafði mm-hmm. mikla ástriði fyrir að nota fíkniefni já. Það eru bara sumir sem taka sig þetta verið hendur og verða bara meira átt að góður dópistar. Já, það er bara margir sem hafa komið hingað og sagt okkur að þetta er bara bestu dópistar í heimi, sko. Já. Og bara það tekst bara. Já, við höldum það öll. Já, halda það mjög margir. Ég varð ekki, já, allavega hann að hérna. En, já, svo fer ég í bíladótið og mér gengur rosalega vel og hérna og er alltaf að hérna, neyta efnaðum helga og, hérna, og er að misnota lifið mín alveg mikið og svo er sambandi sem ég var í ekkert á góðum stað og hérna, ég held hún er opbúslega góð stelpa og mér þykir mjög vantum hana en við bara pössum ekki saman þekktum samt ekkert annað mm. búin að vera saman frá 14 ára aldri og hvernig er þetta bara svona hjekk mm. og hérna ég held að ég hef bara verið opbóðslega hræddur við að vera einn mm-hmm. og þurfa að fara aftur heim það var bara martröð fyrir mér mm-hmm. að hérna, þurfa að fara aftur heim og vera einn og eitthvað sem ég aldrei gerst aður Var það eitthvað svona stolt eitthvað egodæmi eða Nei, bara... það var bara, ég var bara brótti? Já, lítill strákur inn í mér sko, að, hérna. Ok og hérna Kannski fara heim þar sem á við svo við kemist ekki upp með sömu hlutina? Nei, það var nokki, ekki alveg svona Já, kannski Kannski Sástu hvernig að það reyndi samt svona smá Þessu fylgdi alltaf mikil vanlíðan og hérna, ég var alltaf í feluleik Ég faldi neyslunum mína og ég var ekki maður til að segja við kæristunum mína að ég var að nota Nei, þannig að hún var ekki alveg með þetta á hreinu? Nei, og ég bara hreinlega og ég fann mig bara fastan í vefliga sem ég hafði spunnið sjálfur mm-hmm. og það er óbóðslega vondur staði til þess að vera á veist, að vera með eitthvað leikrit í gangi til margar ára mm-hmm. og búin að fá alla í vinnóknum til þess að Taka vera meðvirkið með þér mm-hmm. og já, þetta er svona maður býr til já leðilega leikur já, og meina, þessum leik er alltaf tapað sko. Já, algjörlega Þannig, hérna, en hvað, þið væntalega þá endið á einhverjum tímapunkti og varðu það vendipunkti fyrir þig þetta enda þannig að hún spyr mig bara og ég bara var á mér leið nógu illa til þess að segja bara já já, þú veist þetta í staðan og svona þar hætti það á þessum tímapunkti þá var ég búin að vera í sambandi í 10 ár og við hætt saman og ég tók svona einhver ákvörðum það að hætta og ég hætti og því að ég vissi það að taka efni myndi að láta mig líða illa þannig að hérna, ég hætti flytinn til fóreldri minna flyt séðan út með félagið minnum sem er ekki neinu rugli og opbóðslega flottur náungi og ég er honum alveg ótrúlega þakkláttur í dag fyrir allt sem hann hefur gert fyrir mig og þá þessin tíma þá fer ég að kynnast sjónum ég fer að surfa Okay. Ég fyrir að kynna svona vatnasportum okay. Ég er edrú og bara líður í ljómanum Ég er allt henni komin í þrjusu form og stelpur farnar að veita mér athygli og svona egoð púslast inn í þetta og ég er farin að vera kallinn sko. Fyrsta skipti á lausu fyrir að fara henni í bæ þar fór þetta að vera edrú en ég leita ekki á þann tíma sem eitthvað að ég væri alkoholisti Nei. Það var ekki vandamáli. Vandamáli var bara að efnin leti mér ekki leða vel til mér leða illa. Mm-hmm. Já, og hérna þannig að hérna svo fer ég að djama og átti svona eitthvað tímabilnir bæ alltaf í jakkafötum og leit vel út og eitthvað neginn svona veist, var að taka út eitthvað tímabil hana og spaða tímabil? Já, það var svona spaða tímabil. Já, en hérna, og svo er ég hérna að vinna líka á bílaverkstæði og hérna gengur vel þar og svo svona fer þetta eitthvað hallundan fæti og hérna, og ég fer að nota
sterk efni á virkum dögum til þess að keira mig á stað. Ég var að vinna rosalega mikið líka að auka vinnu. Mm-hmm. Þannig að ég keirði mig rosalega mikið, bara keirði mig alveg kaf. Ég vann bara frá 8 til 4-5 og svo frá 4-5 til stundum miðnættis. Gerði þetta bara alveg og hérna keirði mig þannig út á bara á lyfjónum mínum og undir áhrifum vímöfna. Mm-hmm. Og alltaf eitthvað að reyna að vera nýr bæ og hérna þetta fór náttúrulega bara til fjandans vinir minn sem ég bjó með fór náttúrulega að taka eftir ég var náttúrulega bara orðin einhver skrítin sko. og hérna ég elsku hvað þetta er einlægt já, bara, ég orðin einhver skrítin já, ég var bara og hérna hann og kæristannas þurfti að horfa upp á þetta og hérna ég skuldaði þeim alveg 900 spor mm-hmm. og hérna You heard it here first. Já, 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 og hérna þá fæ ég ykkur að, þú veist, ég held, svo er ég bara rúsa mikið manni, sko. Ég neginn, ætla bara að hætti vinnunni og ég ætla bara að, hérna, ég ætla bara að vera leiðsumaður, vera gæt í veiði og ég geri það óbúslega gaman og hérna, ennþá þessari keistlu og hérna, svo er ég bara hættur að geta mætt að ná í fólki á mótnana og, hérna, og eins með því ég var að vinna á bílaverkstæðinu að þú veist, ég var líka mitt, þetta var bara að fara að bitna á vinnunum minni veist, og hérna og mér þykir það rosalega leiðilegt mm-hmm. að þetta sko, að mín hegðun hafi þurft að hérna, bitna á svona mörgum hvort þessi fjölskylda mín, vini mínir eða vinnu umhverju mitt veist, mm-hmm. þetta bara maður einhvern veginn bara dreifði skít allstar mm-hmm. en hérna þarna fæ ég svo ykkur að flugu hausinn með það félagi mín alltaf hún listi ekkert á blikuna og bara var að segja þessu upp sko, þessari samvist sko. Og ég skil það í dag og bóðslega vel sko. En gerðu það þá? Já og nei þú svo sem einhver stöðu til að skilja einhvern annan en sjálfa mig sko Akkurat. Það er bara rosalega sjálfhverfur og hérna ja. Einget sko en þannig að ég flytir í bæ það er því bara svona lausnir mínu vandamáli sko. Ja. Að búa nýr bæ þannig að fara djömmin að verða lengri mm. og ég fara að vaka í fyrsta skipti mm. og hérna ég var svona einstaklingur þegar ég sá sólin að koma upp og fekk ég samviskubit, ég átti að vera svoandi og þetta var vandamál á sumrin, sólum fór ekki niður Já, en þú veist og þarna bara einhvern veginn opnaðist þetta fyrir mér og nýslan vestnaði og ég var farin að fara með verra og verra fólk heim til mín og ennþá í þessum gýr, þú veist, bara svona einhvern veginn lítill inni mér, vildi ekki vera einn mér varst betra að hafa einhvern heima á mér heldur en engan heima á mér Akkurat. Og þessi einhver varð svo bara að mm-hmm. já umhverju versnaði bara á versnaði já. Og félagskapur með já. Veist, og þarna var ég farin að fá bara veist, landsliði hindi mín veist, og hérna heimili mitt allt í einu orðið að einhverju sprautubæli mm. og ég ekki að sprauta mig en þú veist, mér varst betra að hafa það heldur en ekki já. og hérna kannski nót fyrir hlustandan landslið er ekki landslið einhverjum íþróttum þetta er svona orð sem við notum yfir þá sem eru jaðarsettastir og eiga hvað erfiðast og bara viltu láta fólk vita svo þessi bara ekki að koma ekki hérna einhverstaðar einhverjum fréttamiðlum að hérna, landslið sé í sprautubælum hjá Alexander Þetta er landslið í neysli Já, landslið í neysli Þannig að mitt vestnar allt og útlitað á mér er orðið slæmt, ég er rosalega tekin á neyslu og ég er farin að vinna með pappa og hefna, það, veist, hann er nú eitthvað farin að sjá svona eins og fyrir meðlegandi minna, ég er eitthvað skrítin ég mátti ekki setjast inn í sófa þá sofnaði ég mm. veist, og hefna, maður lagði fyrir utan vinnu og hefna, svo sofnaði maður bara í bílnum allt í einu Mm. svo bara vaknaði maður við einhvern kunna bankandi á gluggann sko. Ástandið var rosa slæmt Ertu þetta eitthvað búin að fara í meðferði það? Nei Þannig er þetta ekki búin að
ekki búin að reyna að fá aðstóð neinstar. Nei, ég var ennþá í þessum ég var ennþá í þessu afneitun og hérna þetta, já, ég vissi að vera ekkert hvað væri málið sko. Nei. Og vógu var bara fyrir ykkur að róna samsvaraðir ekki með þeim nei, alls ekki en, hérna, og hvað gerir pappiðin þegar hann átt að segja á því að það er eitthvað skrítið við þig hann spyr mér bara hvað, hann, man eftir þessu, hann spyr bara hvað er í gangi með þér Alexander. Mér leið nógu illa á niðurtúr þess bara segja hann það þá byrjar annað batterí sko þá byrjar svona þessi meðferða saga sko og hérna ég fyrir nú vog og mér þátti það rosalega spögulegt dæmi sko það var einhver að segja við mig að ég var í sjúklingur með sjúkdómin og sjúkrási ég hef einhvern sloppin og vogi ég bara, veist, mér þátti þetta eitthvað hálf spögulegt sko það hefna nú ég meina ég fyrir viðtalanum og ég er bara laug bara það ég hef bara búin ekkert að taka efni í mánuð samt og þú trúðið bara já, ég veit ekki, ég var alltaf bara settur á vítaminan þinni það hefna samt kláraði ég seinasta það sem ég átti af efninu fyrir utan vók sko já. Passaði mig á því að fara með bíli minn líka upp á vók og lagaði nú það sem ég sæi hann sko og hérna það er svo gaman að svona sögum þegar fólk er að segja frá hvað hugarfarða fer með inn á veist, að fara í meðferð já, ég meni, ég fór út í síkosæði og þarna bíllinn sko. Þannig að hérna það er alltaf það sem skiptir máli þegar maður fer í meðferð sko. já þetta er hugarfarið sem kemur í bata já, ég er ekki alveg svo viss ekki alveg En þarna bara, já, fyrir nú og minna þrejum dögum setna að minna alltaf bara hent út fyrir með annari stelpu því ég var ekkit tilbúin til að takast á þetta ég var bara okkur veiðum að þinni og tókst að veiða hérna og samt ekki á Líbrium Nei, það er ótrúlegt já. Hún hefur verið á Líbrium Já, hún var það Já. Þetta er legend þáður Hérna, það var svolítið gott sko hérna, er svolítið fyndið þar að ég er náttúrulega bara mér hendt út á vogi og ég er svona að hugsa að býtum við skildi henni líka að hendt út að ég ákvað að býða eftir henni ég beðið þér henni og hún kom ég sagði bara já, fyrir bara henni mín ég feg með brosa við erum út bíl og svo erum við að keira á hérna, og hérna hún segir, heyrðu við að stoppa í apoteki ég segi, já, apoteki, hvað hann tegði apoteki að með þetta dælur hvað eru dælur sprautur ég bara, óh var ég að sofa hjá sprautu við klímaður andskotin hérna hérna, já þá fór brosið og breyttist bara í skeifu og ég fyrir heim og hérna allir brjálæður og enn aftur að bara hérna íbúið mín orðið að einhverju greni og hérna og ég kynnist bara verra og verra fólki og hérna svo fer ég aftur að þessu tímabili og náttúrulega áðinni fónu og það er náttúrulega aftur byrjar að selja efni til þess að fjármagna nýslu og hérna og það gekk ekki vel aldrei Nei. Og hérna þú náður ekki að hagna þig nei, það, hérna. nei, alls ekki Þetta var svo heiðalegt á hann, ég er ennþá bara sjokki ég bara hef aldrei náð að selja með hagnaði Nei, mér er aldrei tíkist það Nei, hérna En allavega þá bara byrjar þetta aftur og þarna verður neyslan svona miklu meira volaði bara það er aldrei gaman og þetta er bara orðið við viðbjóður sko. Svon geðið við ekki sástand já, og þannig er ég farin að detta inn út og geðrófum og svona ástundum sem ég hef aldrei verið í áður og ég orðin náttúrulega að lungu orðin að einstaklingunum sem ég ætlaði mér aldrei að verða sem barn og það er að vera þessi í umferðinni á efnum og hérna en
Já, þarna er ég eftir að selja og ég er farin að selja til húst, ég er að selja mikið kókain hana, til fólk sem er að reykja kók mm-hmm. og ég man að ég hata þetta fólk ég fannst, eða svona mm-hmm. ég bara svona leitt niður að það mér fannst þetta, þetta bara sveifst einskis og bara mm-hmm. algjörlega engin prinsip og hérna og bara hálfa ógeðslegt mm-hmm. illút lítandi miklu verðin ég svo bara hvernig, varði ég þessi mm-hmm. gæ ja. Og hérna misti mín prinsip og þau fáu prinsip sem maður hafði ennþá en ja. Allt farið út á gluggan og hérna, þessi tími einkindist rosalega mikið af geðveiki ofbeldi og miklum viðbjöði mm. þarna fekk ég svona fyrst að sjá bara ofan í orða það, húst, undir heimana eða, húst mm-hmm. ég var hættur að geta verið inn á skemmtistöðum ég leit ekki út eins og næsti maður, sko mm-hmm. og húst, ég var það illa tekin af nýslu og hérna ég var komið með aðra íbúð nýr bæ mm. og sem að breyttist í greni á metíma mm-hmm. og, húst, ég man að ég bara flúði þaðan, sko húst, það var bara íbúðan og fulla fólki sem að mér list bara ekki þá, sko þannig að hérna, ég bara flúði þaðan og hérna og hérna og þarna á þessu tímabili að þá hérna þá er mitt þegar ég lít út gluggann og hérna sé að það einhverjum að komast inn í bíli minn og hérna ég hleyp út og hérna með hníf í hendinni og gríp einstaklingin og þetta litli bróðni sko. Mm-hmm. og hérna bróðið minn eða bræðið mín og sískinni mín hafa orðið rosalega fyrir barðinu að minni neyslu mm-hmm. og sérstaklega yngsti bróðið minn hann hefur fengið að sjá mig í rosalega illa á mig komin mm-hmm. og hérna það særi mig rosalega mikið og það sem ég hef látið fjölskylduna mína gangi gegnum særi mig þú veist er mér mjög erfitt, mér er ekki sama húst, og hérna því að ég undir áhrifum er ekki sami einstaklingur það bara húst, það ég er löngu hættur að sigla þessum bát sjálfur sko. Það er líka bara að fólk áttar sig ekki á því sko, að hugsunin næri ekkit út í eitthvað, já hvernig ætla bróður mínu líði að sjá mig svona maður er ekkert að spáði því þetta líða bara fyrir mér hvað er fokkan að maður að ringi mig ég er bara að reyna að neyslu bara að láti mig friði þetta er rosalegt þú ferð aftur í meðferð þarna, á einhverjum tímupunkti þarna fer ég aftur í meðferð okay. eftir þetta atvik hérna, þá veit ég hvernig manstu eitthvað eftir hvernig þér leið bráður þegar þú sást þetta á bróðinn já, virkilega bara virkilega sko bara, það var ekki manneskjan sem ég var að búast við að sjá Nei. Bara mjög brugði sko hérna og alls ekki manneskjan sem þú ætlaði að vera með nývaókna nei, alls ekki ég ætlaði bara aldrei að verða manneskjan sem ég held að nývaókna einhverjum sko nei. Akkurat þú veist að hérna en neyslan tók mig þangað að hérna og geðveikinn sem fylgdi þessu að hérna en þarna fer ég inn á Vog aftur og hérna var það aftur spegilegt? Nei. Þá, ég brosti held ég ekki einu sinni því að var nú og ég að bara ekkert fyndi þetta nei. Ég þoldi ekki Vog ég veit ekki hvort það munir eftir ég man eftir þessu þetta er bara eins og ég þetta hef gert í gær sko. Já, þetta er já, bara með einhverja gremmi út í þessa byggingu fyrir að þurfa að vera hana en ég fekk samt eitthvað vilja inn á Vogi til þess að hérna þess að taka mig á og sá að þetta var ekki ganga lengur og bara vildi fara á Vík mm-hmm. og ég fer á Vík klára með fara á Vík og hérna og hélt að ég væri bara komin með þetta og hérna og hugsaði þarna bara já, vandamáli var alltaf bara húst, ég get alls ekki tekið sér líf aftur og hérna og það að vinna því ég fer alltaf að vinna svo mikið og þá fer ég segi lífin og þann koll á kolli en hérna þannig ég tók ákvörðin senasta sumar að ég myndi ekki vinna ég myndi bara stunda áhugamál mín og gerði það að fullum krafti og hérna traðkaði upp vesinn og oftar einhver talið og hérna
fór alltaf að, var alltaf að synda og fór að surfa og eitthvað upp á hálendi að veiða og en var svo sem ekki dýnir umröðum bata sko. Nei. Og hérna og þetta náttúrulega bara enda með því að, að ég dætt í það og hérna ég dætt í það á Egilsstöðum hérna með félaga mínum af öllum stöðum ég var að fara svo þetta já, hérna leitist þér svona þá, já, ég var nýbúin að taka hringfærum landið og hérna með félaga mínum sem er rosa góðu strákur og hérna og það voru okkur stelpur Egilsstöðum mm-hmm. sem að ég hafi kynst í hringfærum undan og hérna þá kem ég í bæinn og ég hugsa hvað er ég gerir í bæinnum og hérna hringi annan félaga minn og svo leggjum ég á hann á stað og erum konir í Borganes og þá kemur ykkur hugmyndum upp að fá sér bara einu sinni, hú veist, kaupum á Akureyri og hérna þurfum að Egilsstaði og við gerum það og hérna og ég vakna þunnur á Egilsstöðum og hérna ég hugsaði með mér, wow, þetta var gott að þetta gerist, maður mér okkur ekkert að gera þetta aftur mm-hmm. og hérna þarna fatt að ég var þunnur á Egilsstöðum og ég þurfti að fara að aka hérna til Reykjavíkur og þá fannst mér nú góð hugmynd að leysa út þessi lyf sko. Ég gat náttúrulega ekki tekið eina töflu varð að taka tvær og hérna ekki bæinn mm-hmm. og þá byrjaði þetta aftur að menna, þá hringi ég pappa og segi herri nú tilbúin til að fara að vinna sko. ég fer að vinna rosalega mikið og öll áhugmálun á hilluna og bara þá fæ ég ykkur aðra flughjöfisinn og það hefði ég flýtt bara í Mosó hérna, ef ég bý bara í Mosó þá elti djamið mig ekki í Mosó sko. Jú það kom allt saman og hérna íbúið minn aftur á með tíma og reyna eitthvað greini en þarna var ég samt bara svona byrjaði að detta eins í það hætti þú veist, ég á með einhverja rosalega svona ákveðna hugmynd í haustnum um að þetta yrði að vera gaman bara eitt skipti viðbútt þyrst að vera veist, efni konur hótelherbyggi eða eitthvað svona sena mm-hmm. Ég er einn að þynga einhverju sen í gang og hún enda bara illa það enda bara í, þú veist, ég stendin á hérna, hótelherbyggi með lögregluna yfir mér og það búið að ræna hóteli mm-hmm. og stelpunar hornar þannig að ég þarf að þynga annar sinni gang og annari og þú veist, svo er ég bara hríðfallin sko. Og ég kom með einhver íbúð í Mosó og hérna og já aftur orðið að einhverju grinni og annar tími sem einkendist af bara viðbjóði og hérna geðviki og hérna já, en hérna svo býðist mér að fara út í meðferð til Svíþjóðar og ég man að ég hugsaði, já, ég er alveg til í að fara bara í frí til Svíþjóðar okay. Já, bara í frí? Já, ég hugsaði að ég held að þetta, ég var bara fyrir frí til Svíþjóðar sko. Þetta var ekkit frí þetta var mikil ekkit að því að fara í frí ég fer út í Svíþjóðar og hérna og mátti ekkit vera að þessu ég var sko í sambandi með stelpu sem ég kynntist í neyslu með líður eins og þess að stelpu sig eitthvað þvælast fyrir þér já já, ég hérna. ég ætla ekki að segja hversu oft ég búin að reyna að benda honum á það það svolítið svona samnefnari svona. Það svolítið rauði þráður nýður þess að stelpur já. Það bara að vesina á sem stelpu mjög leitt já, ég má segja það sko. Eða vesina á mér eða bæði bara já En já, þú ferð í þessum meðferð og þú ert í þessu sambandi já. Og þú köttar þetta short Já, já, hún fór líki meðferð og hérna, ég kipti mig bara flug heim þegar hún var að fara heim sko. Veist, ég, og aftur svona bara einhvern veginn leið mér eins og ég var lækna þér ég tók eitthvað svona ákvörðin ég ætlaði bara að hlaupa á stað inn í batan og hérna á smá manja í gangi þá Já En, veist, og ég sé hvað ég var ruglaður þannig á þessum tíma hérna. En já, ég kem aftur heim og það náttúrulega endist bara að ég næður eitur í mánuð eftir ég er heima og hérna þá byrjar einn annar tímin af annari geðvikinni og ruglunu og hérna og ég orðin að einhverjum einstakling sem að ég ætlaði mér aldrei að verða og hérna
og einhvern veginn svona skrítið að hérna líta á þetta og svona horfa tilbaka og svona á stundum hálfa erum með að trúa að maður hafi verið þarna. Já. Að hérna svona fjarlægur þessu. Já, ég, úst, það er bara svo greinilegt að ég er bara sikkur persónan þegar ég er undir áhrifum sko. Já. En hérna þetta endar mjög illa. Þetta fall og þetta fall verður til þess að ég er ekki lengur gæði með bílinn, ég er ekki lengur gæði með peninginn, ég er ekki lengur gæði með íbúðina, ég get ekkert redda með neinu, þú veist, ég var orðin gæðin sem að, hérna, þú veist, mætti hindi mín og ég sendi hann í sturt og hann og sokka, sko. Þú veist, ég var labbandi göttur Reykjavíkur með bakpoka, illa lyktandi, labbaði að veggi allstar, þetta var, og ég var gjössamlega kláraði mig, alveg hann í lokinn. Ég var svo andlega brotin að þarna fekk ég þessa örvæntingu druknandi manns að ég væri tilbúin til að gera hvað sem er annað en að vera þarna. Og ég þetta og mjög heppilega þá fekk ég pláss í meðferðin í Svíþjóð. Ég fekk að koma og þetta Svíþjóð er yndislegur staður. Þetta er svona himnaríki á jörðu að vera hana. Ok. Og segðu okkur aðeins frá, bara ég veit aðeins það, það var nú ekki einskær heppni að þú skildi hafa fengið pláss. Það var unni harta því að þú fengið pláss og ég man vel eftir því þegar þú fórst út núna síðast. Það voru alls konar umræðar í fjölskyldunni um hvort að það ætti að senda þig eða ekki senda þig og hvort að ætti að reyna að fá þig til að fara og okkur svona. Og en mér langar rosalega mikið að vita veist, hvað gerist í þessu prógrami þannig fyrir í Svíþjóð að því það, sko, að tala við þig núna og tala við þig fyrir, það er bara eins og þú segir, þetta er bara svo tveir gjörsanlega, algjörlega óskildir einstaklingar. Já. Ég fer út og náttúrulega fyrir fyrsta er þetta alveg bara topp meðferð og frábær starfsfólkana og þetta starfsfólk bara, veist, þessi staður bjargaði lífinu mínu og veist, fyrstu mánuðina þannig þegar að renna að mér og ég er að koma tilbaka og ég muni geta alveg sagt að ég bara ég barðist fyrir lífinu mínu þannig ég bara til þess að koma tilbaka því að þú veist dráttur að það verið runni að mér þá er hausin að mér ennþá fastur á þessu hinni spólinni sem bara hélt áfram að spilast ég teki þessu bara alvarlega og ég geri bara það sem mér sagt og ég ákvað bara að hérna að það sem að gera það sem að fólki búið að segja mér að gera og það er bara hlusta, þegja og hlýða þú veist, ég hafði engu að tapa ekki nema bara lífinu sko þannig að en það sem gerist er bara það að ég fæ svona andlega vakningu hana okay. Og ég fer eftir því sem mér er sagt og hérna ég stunda prógramið og ég gera það heiðarlega og ég gera það eins vel og ég get og mér fer að líða svona ágætlega og hérna svo byggist bara svona smátt og smátt ofan á það með hverjum deginum sem leið þá er svo að veist, þessi spóla, þessi neyslu spóla eins og ég hef náð að skipta henni aðeins út svo bara með hverjum deginum þá náði ég að spila meira nú nýju spóluna og mér fór bara að líða bara vel, bara í eigin skinni og veist, ég átti erfitt með að horfa í augun á pappa mínum eða mömmu minni veist, bara fyrir það hvað ég hafði gert en hérna og ég held einhvern veginn ég myndi aldrei ná að fyrirgefa sjálfum mér fyrir hlutina sem ég hafði gert fjölskyldunum minni, vinum og öðrum, þú veist, og hvernig er mér, ég bara ætti ekki skilið að líða vel, en þetta breyttist úti og hérna, ég, hvernig er mér tókst að fyrirgefa sjálfum mér og það var bara rísa stórt skref í batanum mínum, svo ég geti haldið áfram. Og hérna, og ég mana einn ráðgjafinn þá fórum við svona krimma program sem heitir kriminal lífstíl
program sem maður hérna verið að krifja upp svona glæpa hegðun og af hverju að við högum okkur eins og við högum okkur og hérna ég skoraði svona óvinnlega hátt í þessu og hérna þrátt fyrir að hafa aldrei gengið vel í þessu sko en hann hafði okkur áhugir að mér þannig að ég man eftir þessu og átti gott spjall við hann og hérna þetta program gerði líka heilan helling fyrir mig og útskýrði rosalega mikið fyrir mér af hverju ég hef kannski verið að haga mér eins og ég hef verið að haga mér það var svona eins og meðferð inn í meðferðinni og hérna ég fekk svona rosalega góða sýn á sjálfan mig og eins með bara að stunda program með hérna og ég fann einhvern svona æðri mátt eitthvað æðri af mér sem ég gat treyst á þarna úti og hérna og ég meina ég fór að stunda húst, alls konar bara hluti sem voru í gangi þarna í meðferðinni og hérna, við svettuði mikið og fór mikið vatni að kæla og hvernig svona þetta veist, var samt ekki bara að dansa rósum þetta gekk alveg mjög svona börsulega Mér langar að spyrja þetta eins, ég veit að þú meiddist í leik varst að leika, varst ekki fótbolta úti? Jó, ég rann eitthvað á datt og þú? Og var út í 3 vikur og var settur á morfín Hvernig var það? Veist, bara svona skemmtileg veist, smá saga hvað hérna, veist, það er náttúrulega eðlilega að þú veist, fíkil í bata veist, einstaklingu með fíkilsjúkdóm sem ert í bata og svo ertu sprautar með morfíni var það ekkert eitthvað hefi í dæmið? Jó, það var mjög óþægilegt ég var, sko, þetta var svo skríti ég meiti mér hann í bakinu og hérna og vestnaði bara og vestnaði og bara endaði upp á spítala veist, 2 vikur setna eftir að þetta gerist og hérna ég mana upp á spítala að leiði ég mæti þá setið það æðalegi mig og tók mig blóð og svo skildu hann eftir og svo leið bara tíminn og veist, ég alltaf að horfa á æðalegin og hvað er í gangi hérna og hérna svo fer ég ykkur myndatökur og hérna svo gefaði mér morfín bara í töflufónmi og hérna og voru alltaf að bíða þegar ég myndi ná standu upp það gekk eitthvað lítilega með þessum töflum og þá náðu því bara sem ég sprautaði með ég var raun og verið bara að sprautaði með morfínu þá gæti ég gætt staðið upp og labbað út svo með bara rétt smá skamtur á morfínu og til þess að taka með tilbaka og hérna og skrifa upp morfín fyrir mig og hérna þannig ég fer tilbaka og hérna ég mana þegar ég var sprautað með morfínunni þá fyrsta sem ég hugsaði bara hvað skýta dóp er þetta og veist bara ég er náttúrulega búin að sjá mikið að fólki koma inn í meðferðina að koma úr morfínneyslu og heróinneyslu og ástandið á því fólki það er slæmt sko. Bara helvítið sem þetta fólk sem þarf að gangi gegnum til þess að vera edrú er bara ógeðslegt að horfa maður er mjög heppin að maður fílar ekki morfín sko. Já, ég er mitt einn af þeim hérna, mjög heppilega að, hérna, en samt sem áður þá er ég settur aftur nýr í anvitrun á meðan ég er á sem lifum og hérna þannig að það er alveg gerða ráðstafanir fyrir að þú þurfir að fara aftur inn í afvitrun þetta er ekkit eitthvað svo ert þú bara meðal fólks bara, og ert bara 100 áhrifum morfíns Já, náttúrulega bara alveg eins og fólk sem að leitur í afvitrunin eitthvað bara lítið þorp og ég meina það eru allir á sama svæðinu sko, okay. en ég á ekkit að vera að hanga upp í kallahúsi sko, þú veist undir áhrifum einhvers konar hugbrendi efna sko. Og ég verið þar við en samt sem að það er svona virk fíkilin í mér kviknaði hana og ég fekk morfín 4 sem á dag og ég einhvern veginn veist, allt, já maður alltaf býði þetta næsta skemmti og huglega þrá ekki já,
þráðugin komin inn í þetta fljótt og, en sem betur fer og ég er með þakkláttu fyrir það að þá var ferð í bæin og ég mátti ekki fara í bæin nema ég væri búin að aflifjum þannig að ég bara hætti á þeim en þetta var rosalegt svona setback í batan hjá mér hann að því að þetta tók hausi mig, ég var alltaf komin í ykkur mók þú veist þetta náttúrulega gríðalega sterk líf já, en ég minna, þú veist, þetta bara gerist og ég rosalega þakklátur fyrir að þetta hafa gest sko, inn á þessu svæði sko. Svona, ef við tökum, nú ertu búin að vera edru í þú sagðir aðan fjórun og halv mánu hvað hefur veist hvernig upplifur þessa mánu veist, hvernig líður, hvað finnst þér þú veist, hvað lakkar svona mest til það sem að gerast núna framundan og veist, hver er stefnan, hvað ertu búin að setja þér einhver markmið já, markmið er náttúrulega bara sko eina markmið er svona alvöru markmið sem ég hef ára 2021 og það er bara að vera eitrú það er aðal markmið gott markmið og hérna svo er það bara ná einu ári og það sem að mér hlakka mest til í dag er að hérna, geta eitt smá tíma með fjölskyldur minni áðurinn fyrir aftur út ok, þú ert að fara aftur út já, ok ég er að fara flytja til Svíþjóðar ok, ég ætla bara að byrja upp á nýtt í Svíþjóð alright hérna, og hérna þurfum við ekki að segja þú þarft að passa á stelpunum já, þú þarft að passa á stelpunum ég tók ákvörðun líka með það að vera ekki sambandi næstu 2 ár sko. Vel gert, minn maður ég var tilbúin til að gera hvað sem er til þess að minn maður og vandamál er svo sem ekki bara kvenfólk það er bara það er hvernig ég akkurat, nákvæmlega þannig að eins og staðan í dag þá hef ég ekkit við eitthvað maka að gera veist, ég er ennþá bara ofan í ruslatunni og ef ég ætla að fara að leita bara þú hefur ekkit að gefa nei, þú þarf bara að laga sjálfa þig fyrst já, klálega ég veit alltaf að mamma er nána með þig já og sérst að flytja út og svona bara ekki ána með og sérst að fara sko. Heldur bara að þeirra að byrja upp og nýtt og já, byrja á nulli það er, veist, ég alveg elska Svíþjóð þetta er, í þessu landi verði ég edrú og hérna ég er þeim í meðferinni í Dynningdorp alveg ævinlega þakklátur fyrir allt sem að þau hafa gert fyrir mig sko. Það verður gaman að fylgjast með þér og sjá þig vaksa og dafna sem manneskja Jólhlynur komið heimsók þegar við fyrir að skoða að það fyrir heimsók en hvað ertu búin að læra svona á þessum tíma sem búin að edru sem þú náðir ekki að tilhengja þér í heimskiptin ég búin að læra að hérna að það sé allt í lagi að vera alkoholisti ég búin að læra að mér getur liðið vel edru og að mér megi líða vel og hérna þetta eru svona hlutin sem ég búin að erum svona ásamtlátt að fylta yfir hlutum en það sem stendur upp úr já og hérna já og ég veist mér það ljóndrúlega hérna ég þarf bara að vera einn fyrsta stund og hérna og eftir ég tók þá ákvörðun þá var líka þvílíku léttir Það getur nefnilega mitt verið mikið léttir. Já, og hérna það er svona það flækir hlutina svo mikið að vera Líka bara ákveðu spennustig sem er í kringum þegar svona hvenna dæmi það er svona ákveðu spenna í kringu og svo getur það leitt til þess að maður ræður ekkit við spennuna og maður er eitthvað alveg með þetta. Nei, já. Það heitir að hugsa með teypinu. Ha? You said it hvað hérna ertu með einhver aðra tími spurningu fyrir hann það virkar alltaf ekki að ég spurði spurninguna minna sko. Við vitum svarið við henni no. hvort hún færi fíknuna sín eitthvað annað við vitum hvort hún fær ég spyrir vilt alltaf hvort þau færi fíknuna sín eitthvað annað sko. Hvort hún fari yfir í kvenfólk að þér hún er bara búin að ákveða þetta fyrir þig hún er ekki því að gefa þér sjens að svara sko. Svona Fer hún ekki líka svona í hreyfingu og svona, vinnu og hreyfingu og... Jú, ég er svona stunda hreyfingu sem ég get og hérna vinna er eitthvað sem að ég ætla að fara út í Svíþjóð.
og bara ég þarf að vera í vinnu umhverju þar sem er, mér eru bara settar reglur og settir ákveðnu vinnutímar og það fæ ég þann úti okay. Það er líka bara að muna það að fá þær ekki auka vinn Já, það er líka rétt Ég á svona góð spurning ég fæ, ég hef alltaf fært fíknir minni yfir eitthvað annað sko. En í dag er ég einhvern veginn ég miklu meira á jörðinni sko. Og ég einhvern veginn mér líður eins og ég sé ekki búin að færa fíknir yfir eitthvað annað okay. En hvernig er svona samskipti í til dæmis við fjölskyldina eina núna eftir? Ég er opúslega góð okay. að mér finnst Já. Að hérna, ég er að reyna að vera til staða fyrir sískinni mín mm-hmm. ég er að fá að vera til staðar það mér ómetanlegt ég vera að fá að vera til staða fyrir fóreldra mína ég er að hjálpa þeim létta söndum fæti á þeim og ég er að fá traust og það mér líka ómetanlegt og þú veist það eru svona margir litli hlutir sem mér þykir opbúslega væntum sem eru kannski ekkert mikið fyrir þeim en því það rosa mikið fyrir mér sko Og því þau örgulega meira fyrir þeim heldur en þú gerir þeir grein fyrir, sko, Já, mjög líklega, sko. Og ég held að sé mjög mikilvægt að koma inn á það að, þú veist, að því nú höfum við náttúrulega að tala við eins og bróðin og mömmu þína. Spurning hvernig við heyrim í næst. Já, við bara hringt í fjölskyldina. Já. Já, en það er sko að þetta sé svona kannski að því nú, ég talaði við mömmu í náðan. Heyrið það síðan náðan. Og hún var að segja við mig að það væri svo hérna, magna þetta kæmi sér að þetta væri raunni sko sikkur kannski hliðin á að þið varðu öll skilur í kringum þig sem alkoholista skilur, að þið væru öll sikkur eins og maður getur sagt sikkur hliðin á sama teiningnum já, já, já. En að þið væri sér að hvernig fjölskylda splundrast í kringum neyslu en kemur svo öll saman aftur Þegar einstaklingur ja. Nær bata sem þú ert að gera núna. Ég er náttúrulega bara líka óendilega þakklátur fyrir það að fjölskylda mín hefði ekki að loka á mig. Mm-hmm. Ég hefði lokað á mig. Já. Já. Ég hefði ekki staðið í þessu. Okay. Held ég. Henni, já, maður svona Já. Það erfitt að setja síðan þessu stöðu, sko. Já, já. Það erfitt, sko. Þau tóku einhver ákvörð með það að Úst, vá, hvað þau voru erfið þegar ég var að reyna að hafa gaman þú veist fyrir að fyrst að voru aldrei gaman en hérna vá, hvað þetta var erfiður tími að vera með einhverja glæpamenn og einhverja kalla heima þessi sko svo bara allt í henni einhver brjálu mamma á hurðinni þú veist maður sat svona einhvern veginn Það voru að skemma gangster movie þín. Já, já, þú veist. Kemur mamma klik. Já, þú veist. Já, þetta en spáðu hvað hún elskaði mikið að hafa gert þetta. Já, síðan núna, mm-hmm. ekki þá. Það er mikið trúið því vel. En þetta, sko, þetta skemmdi svo mikið, þetta er einn af þessum hlutum sem að skemmdi svo mikið fyrir mér að ég gat þér í neyslu, mm-hmm. að neysla mín brann rosalega út hratt og fyrir það ég óbúslega þakklátur því að maður verið meðferð og ég var að sjá fólk koma inn þrítugt, fertugt, fimmtugt og einhvern veginn bara búin að ná að vera þarna mér tókst ekki að vera þarna nógu lengi Vist, ég bara stökk inn í þetta og fór allalega botnin skrapaði botnin með enninu og ég komin hingað þú veist Og þetta með að hafa mína fóreldra sem fóreldra að hérna, þetta er einn af þessum hlutum sem að hjálpuðu þessi ferli að klára straðar. Og ég er rosalega mjög þakkláttur fyrir að vera 27 ára og komin á þennan stað. Því að ég veit að hefði ég náð að tóra lengur í nýslunni þá hefði þetta alltaf bara verið tímasmjöspál þá hann til alkoholisminn myndi þróast yfir þetta sem hann varð. Ég er mjög ánægður að þetta hafi gerst 27 en ekki 37 algjörlega ég held að við séum bara ótrúlega góð sko já er eitthvað fleira sem hún vilt segja ekkit svona ekkit, þetta er örgulega bara mesta sem ég hef heyrt í tala sem bara ever
Er það að því að hann þarf alltaf bara að hlusta á þig? Já, held að það er bara einn rándýrt skuldi í restina að takk fyrir þetta Ekkert vandamál Já, já, ég er búin að eiga nokkuð samtölu, ég kannski segja það ég er nú búin að eiga nokkuð samtölu við þig gamli Já, hérna, nokkur í sófanum heima á mér hann, ég hef hlustað á þau nokkur Já, maður hefur þetta er búið að vera ferli og hérna ég er ógeðslega stoltur að þér fyrir að vera hér bara í því ástandi sem þú ert núna í dag Ég líka þakka þér fyrir Já. Bara ykkur og bara Já. Fyrir að gefast ekki upp á mér Já, ég hefur klálega meina, og mér finnst bara geðvægt, ég fór að surfa með þér á hérna, helgina og, veist, og það bara gaman að gera eitthvað annað með þér heldur en einmitt að þú veist að því að Þegar lífis... að stelpunar í friði Já Fyndið sko, ég ætlaði að taka ykkur á svona gremju út af hérna Já. Fyrir þætti hérna þó ég byrjaði að skrifa eitthvað svona já. Svo bara strókaði út og byrjaði að koma með mér í sjóin sko. Akkurat, nákvæmlega og sánaður og komið sko. Algjörlega og það er nefnilega máli sko, það er svo gott sko, að líka veist, lífi getur snúist eitthvað annað en bara að vera alkoholisti, það snýst að vera edru og njóta lífsins sem edru einstakling og mér finnst að þetta er eitt af því sem að ég kannski geti tekið meir til fyrirmyndar hjá honum alla að eiga mér fleiri áhugamál þannig að, veist, hann er bara svo fyndi maður getur eitthvað neginn lært eitthvað af öllum ég man eftir því þegar hann var að taka hennar áhugamál á sumarið það var, ég spáði mikið í þessu veist, bara hvernig, veist, hann gæti gert svona mikið af áhugamálum hvernig, veist, bara nefndi þessu veist, hann var einhverstaðar upp á fjöllum að veiða, einhverjum vötnum með einhverjum ám, svo hann hlaup upp esin og svo hann einhverstaðar að surfa og svo hann einhverstaðar að palla á einhverjum bát og eitthvað bara, það var erfitt að fylgjast með þessu sko. Bara var áláður að fylgjast með þessu Já, þetta var en, hann var gaman hjá Herri, ertu góður? Jú okay. Takk fyrir að koma Takk fyrir að koma Takk fyrir mig okay. Bye